Moris, se nouvel zordi. Bienveni dan zot zournal, zordi le 1er oktob. Au sommaire de votre journal aujourd'hui, on revient sur cette anomalie qu'il y a eu dans les examens du HSC. Certains examens auraient été cancelled, mais au final, ils ont été pris en considération, donnant donc un fail à certains élèves. Retour sur cette anomalie avec la ministre de l'Éducation aujourd'hui dans le journal. Alison Moutia a enquêté sur une affaire assez étrange ayant eu lieu au Coin Idéal à Rose-Hill. Réponse dans son reportage tout à l'heure. Le bon deal vous sera présenté par Joe Biden Gontran. Et puis nous aurons, eh bien, une élève qui a pris part aux examens du HSC et qui fait partie de ces élèves qui a reçu un fail injuste. Elle sera sur ce plateau pour nous expliquer l'envers du décor et le souci même qui s'est passé pendant les examens. Et puis enfin, la météo vous sera présentée par Lydia Non. Voilà donc pour le programme d'aujourd'hui. Mais comme on dit à chaque fois, hein, qui dit journal dit fausse publicité, aujourd'hui parrainée par notre Deputy Prime Minister. Fer travay Deputy Prime Minister, li bien difisil. Se pou sa ki mo servi enn kafe ki kapav tenir mwa tou enn lazourne pandan mo bann konsey minis ou mem pandan mo bann interview sur CNN ou BBC World. Ah, me zisteman, piski mo Deputy Prime Minister de la République de Maurice, mo pe gagn enn lapel de CNN ki mo pe bizin reponn. Hello, CNN? Yes, our country is relatively safe. There is no COVID in Mauritius. Of course. Le Cacafé, le café qui fait causer caca. Que s'est-il donc passé pendant les examens du HSC ? En effet, certains élèves ont claim qu'un examen avait été cancel et puis qu'il a été en fait injustement pris en considération dans les résultats. Ki ve donk dir ki bannla inn fail enn examen ki ti cancel, ki pa ti bizin mem ena. E donk, bannla inn gagn F. Anfin, F, F mem se fail sa, F se fail, se U, U se fail, se pir, se U. Enfin bref, le U de l'injustice, que s'est-il passé ? Tant de questions que nous avons posées à la ministre de l'Éducation nationale. Madame la ministre, bonjour. Bonjour, oui. Avan tou, nou ti anvi konpran kifer finn ena bann anomali dan bann examen du HSC. Eskiz mwa enn ti kou, eski ou kapav repet ou kestion, me lantman, parski normalman mo kontan not tou mo bann kestion pou ki mo asir mwa ki kan mo reponn ou, mo reponn ou bien komm il fo, koumsa mo bien konpran. Donk, redir mwa ki ou'nn dir la. Anfin, kestion la ti ase sinp, madam la minis, mo ti pe sinpleman demann ou kifer finn ena bann anomali. Atann, ou'nn dir kifer ou'nn... Pa ou'nn, kifer finn ena. Finn. Non, ou kone, alor, mo explik ou. Normalman, kan mo ti lekol, mo ti bien lant. Me se pa pou otan ki la lenteur anpes nou achieve things. Li inportan ki nou dir sa. Parski bann dimoun panse ki kan enn zanfan li lant dan lekol, li pa kapav aprann. Me li pa vre. Li pa vre. Mo get par exanp la. Ou pou bizin redir mwa sa kestion la, parski mo pa ankor fini ekrir li. Me se pa pou otan ki mo pa minis. Ou konpran ki mo pe dir ou? Mo pe konpran ou, madam la minis. Wi. Kitfwa mo poz ou la kestion diferaman. Avan tou, finn demann. Wi. Non, finn ena bann anomali dan examen la. Se sa la kestion, madam. Anomali. Eski ou konpran ki finn arive, bann anomali? Anomali. Anomali, ou kone, mo definir anomali pou ou. Wi. Enn ano, se enn zafer ron. Enn zafer ron, se enn koneksion. Aster la, anomali, Mali, li sorti de la Malaisie, du Mali. De la Malaisie ou du Mali, madam la minis? Me toulede an mem tan, se enn koneksion, mo'nn dir ou, se enn serk. Donk, li fer letour. Donk, lerla, ou amenn li tous ansam. Anomali dan ledikasion. Li normal sa, ki ena anomali. Parski bann zanfan, zot la pou etidie lazeografi. zot bizin gagn bann zafer ki andeor. Parski si nou get zis, kouma dir, ledikasion dan Moris, si nou pran zis kontex morisien, kouma bann zanfan pou aprann seki ena andeor? Mwa, dan mo minister, mo'nn mete an plas ki bann zanfan, zot bizin kone ki pase andeor de Moris. Nou pa kapav res dan Moris toultan. Parski kan nou res dan Moris toultan, ki arive? Nou ferm nou a open, kouma dir, o mond. Nou ferm nou, nou pa open-minded, nou pa open world-minded. Me la, madam la minis, mo panse ena enn peti kiproko. Mo pa pe koz ou lano di Mali ou lano de la Malaisie. Mo pe koz ou dife ki finn ena bann problem, ena bann zelev. Non, me mo dakor avek ou, me problem. Tou dimoun ena problem. Ou pena problem? Mo ena problem. Mo pena problem? Ou ena boukou. Tou dimoun ena problem. Dan minister, tou dimoun. Li kouma dir ou pe rod dir mwa, mwa, seki mo pe konpran, ou pe vinn dir mwa azordi. Dayer, mo koumans ralanti kan mo koze. Parski mo'nn realize mo pe koz inpe vit, petet ou pa pe konpran. Petet. Mo ralanti. Partou ena problem. Problem li la, ou ena, mo ena, tou dimoun ena. Donk, e sirtou ledikasion, le Covid inn afekte nou boukou. Ou kone kouma sa difisil. Me madam la minis, ena bann zelev ki sipozeman pa ti pe pran par dan enn examen ki ti cancel, finalman, inn trouve ki sa bann examen la, bann la inn fail zot, inn met zot fail, enn F, enn fail. Me kan ou pa pran par enn examen, normal ou pou fail. Parski get, par exanp, mwa, lepok mo ti pran par lexamen. Ou kone, kan nou ti pran par lexamen e ki ou an retar, pa les ou rantre. Me bann minister ledikasion, se ou minister, madam la minis, hein, inn dir zot examen la ti pou cancel. Me finalman, inn pran an konsiderasion examen la e finn fail zot. Me li pa normal, non, madam la minis? Me kan nou gete, me kifer li'nn cancel? Inn cancel parski zot pa'nn vini. Me kifer, alor, bann lezot ki'nn vini la, bann la pli baya. Zot asize, zot fer lexamen, zot pli baya. Zot asize. Be, bizin get tou dimoun anmemtan. Tou dimoun pe konpoze. Zot, zot pa vinn konpoze. Lerla, be, nou bizin fer zot pase kanmem. Me non, li pa posib, li pa. Se la ki nou trouv dan le sistem le fay. E mwa, mo'nn dir avek mo minister, nou bizin remedie a tou sa. Nou kone tou sa la. E tou sa la, tou sa la, nou kone. Enn tipe, se seki nou apel bann anomali, madam. Se bann, me wi, se la mem ki kan ou pran sa de enn koneksion. Mersi, mersi boukou, madam la minis. Je vous en prie. Donk, pou ou, tou va bien? Me sa va korek, mo korek, mo lasante korek. Nou, dan vot minister, mo pe dir? Sa va bien, tou lemonn, zot tou korek. Tre bien. Mersi boukou, madam la minis. Je vous en prie. E mo espere ki ou pou resi zer tou sa bann anomali. Alor, eple anomali selman la, parski mo ena linpresion mo'nn mal ekrir sa mo la. Mo bizin check sa avek ano, A N Wi, dakor. M O Mersi, korek. M A L I. Wi, se sa. Anomali. I E. Ok. Place à présent à votre reporter sans frontières. Aujourd'hui, il a voulu enquêter sur un fait divers qui se serait déroulé à Rose-Hill, au Coin Idéal. Donk, zot fini kone kouma dir ki pe deroule la, hein? Ok, ale, zot fini konpran la. Attention, Alison est avec nous. Alison, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alison, nou finn donk al a la rankont d'enn misie ki pran le servis d'enn dimoun, klerman, hein, dan le Coin Idéal. Ki ou kapav dir nou? E Vincent, mo'nn resi retrouv sa dimoun ki'nn gagn sa fe diver la. E mo ti anvi kone si tou seki li'nn fer e konformeman a lalwa. La nou al get li. Bonzour, misie. Wa, bonzour. E mo'nn tann dir ou'nn gagn fe diver ase interesan, me ki ou kapav dir nou plis lor la, on va dire pli boukou detay, silvouple, hein? Pas intelizan, hein? Ouais, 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 ouais. Ekout mwa, ou. Mo'nn pas dan enn mari trez, frer, la. Ok, ouais. Abize, hein. Ou kone mwa, mo enn dimoun onet, mo fer enn travay prop. Anfin, mo ramas salte, me enn travay prop, ou konpran? Me ariv enn moman dan lazourne ou ena enn bann bezwin. Ou bizin enn espes, ou kone ou ena enn pwa ant ou lazam ki ou bizin les ale sa, ou konpran sa? Mo konpran ou net lor la. Konpran sa, we. Me ou kone, mwa, mo selibater depi 26 an. E mo selibater andirsi, on apel sa selibater plis, depi ankor plis ki 16 an, ou konpran la, me ariv enn moman, mwa, mo bizin, ena enn manier ki mo bizin fer sa ale. Mwa, mo fer enn ti letour par la, mo trouv enn ti mamzel, mo dir, wa, mo borde, mo koz ar li, bat lakol, li dir mwa, we, korek, kapav fer travay la, trankil, mo dir, serye, nou ale. Ankor, ena dimoun fer sa dan fatak, frer. Mwa non, mwa mo respekte dimoun, mwa. Mwa, mo al lwe enn baz, trankil, oh, koumsi dan le konfor, le lix, tousala, le lix, bien lix. Laklas. Laklas, se laklas sa, kouma dir, ou konpran? Me mwa, mo dimoun onet, mo dimoun prop, mwa. Me mo dir, be, wa direk avek tou, mwa, bengn enn kou avan. Pa lekour mo sort dan sa saldebin la. Hein? Frer, mo ouver mo portfey koumsa, li kriye lasasin. Mo portfey pe kriye lasasin. Wi. Inn vid. Mo lazourne, tou mo lasier, mo lasier, koumsa. Tou inn ale. Linn bez tou mo kas. To krwar mo res trankil? Non. Mwa, dan sa pei la, ena lazistis. Mo al get lapolis. Mo dir li, "Misie lapolis, ou kone ki inn arive, ayla, tel, tel zafer, tel, koumsa, koumsa, koumsa inn deroule." Li dir mwa, "Nou ale, nou al fer enn letour, nou al rode si mo pou kapav rekonet li." Normal, mo kapav rekonet li. Sa loder la, pa kapav pa rekonet sa. Mo ale, nou al fer enn letour, nou al dan baz la, eta, mo pa trouv li, mo may li an plin. Bann lapolis la nek dir, nek pran mo kas, li retourn mwa mo kas. Zot pran li, zot met dan kat-kat, zot ale. Zistis. Zistis? Be wi. Mwa, mo gagn mo kas, li, li gagn so manze, li bann ti so manze, be ayla. Be, misie, bann la ki fer ar sa madam la apre, hein? Mo pa kone, zot dir mwa zot pran li, zot amenn li dan mem baz ki, kouma dir, kot nou ti ete, pou fer rekonstitision de fe. Sa, de fe la, wi. Ah, dakor. Me aster, mo ena enn kestion pou ou. Ah. Eski ou panse seki ou'nn fer la, li legal sa? Wi. Ou sir? Me tou seki natirel, legal, non? Sur ce, à vous le studio. Merci beaucoup, Alison. Mo ti ena enn de kestion, me li fini koupe? Li fini koupe. Ok. Be, rendez-vous la semaine prochaine pour notre Soz san frontier de sa, Moutien. Tout de suite, le bon deal de Joe Biden Gontran. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Nou tou konn sa koze ki dir, lamour li fou, me kan to fin, to anvi kraz partou. John, pa sa ki dir. Parey sa, bone rouz, rouz bone. Sa osi pa dir. Bref, le bon deal d'aujourd'hui va vous faire saliver car nous allons parler du Hennessy on the go. C'est un service vraiment sympa qui vous permet de déguster les bons petits plats du Hennessy Park Hotel à domicile avec un service de livraison qui couvre 35 lieux. Vous pourrez donc profiter des plats du Backstage, de Sushimi, de Gourmet Box et grâce au Payment Engine MIPS, vous pouvez faire vos paiements en ligne sans tracas. Et en plus de ça, 10 % discount pe atann zot lor eshops.mu by MIPS grâce au bon deal. Kouma gagn sa 10 % la? Eh bien, il faut suivre l'astuce du jour qui est la suivante. Kan zot al lor eshops.mu, lao lao mem, zot pou trouv enn zafer ki ekrir 3D Mall, qui, soit dit en passant, est une nouveauté signée eshops.mu by MIPS et franchement, c'est super sympa. Une fois que vous êtes sur le 3D Mall, zot nek rod sa zimaz ki dir le bon deal de John, sa ena mo figir la, la, koumsi, on dirait. Zot klik lor la et c'est aussi simple que ça, vous avez 10 % de discount chez Hennessy on the go grâce à eshops.mu by MIPS. Alors, bon deal, pas bon deal? Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.mu by MIPS. Peace! Eshops.mu, the national digital mall. Tu rêves de travailler dans le domaine informatique ? Eh bien, LK recrute 50 informaticiens pour rejoindre ses équipes de software developers, testers et analystes. Alors ne perds pas de temps, postule dès maintenant sur l'adresse email qui s'affiche en bas de l'écran. Allez, bonne chance à toi. À présent, il était important pour nous de donner la parole aux élèves ayant pris part aux examens du HSC et qui ont surtout vécu cette anomalie dans les examens. Et nous recevons ce soir une élève de SSS Camp Dossmann. Bonsoir. Bonsoir, Misie Vince. Qu'est-ce qui s'est passé exactement ? Mo pou dir ou keski s'est passé, mo pou dir ou ki'nn arive, Misie Vince. Ou kone mwa, mo'nn waste boukou letan. La sueur de mon front, kouma mo papa kontan dir, mo'nn travay boukou. Boukou travay, mo'nn travay, omwin tou le 24 er, mo'nn travay omwin 730 sunset, 730 sunrise. Ok? Mo'nn fer mo pie chart, mo'nn fer mo bann binary digit, mo'nn fer tou seki bizin, mo'nn travay 1440 segonn, ou kone mo'nn travay tou le 24 er, pa nanye sa, misie. Dir koumsa, we, time is money. Me la, mo pou dir ou enn zafer, time ti failure. Time in failure. Me zis pou ki nou resi konpran, hein, ki'nn arive vremem, parski Donk, finn ena enn papie ki ti sipoze cancel, me an fin de kont, papie la inn pri an kont e tou bann zelev la inn gagn U. Me ki papie ti ete sa? Non, misie Vince, ti enn papie A4 li. Pa A3 nanye, zot inn pran enn papie A4, selman sa la ti enn bon kalite. Zot inn depans boukou kas ladan, hein, 120 gram ti ete. Labitid bann lezot lane, ou kone bann kamarad dir mwa, mo ena enn gran, gran kamarad, mwa, enn kamarad pli gran ki mwa. Zot ti ena 60 gram papie. Savedir papie, kouma dir, li dir papie la, ou pa anvi travay lor la. Mwa, mo plim ti glise tou lor la. Pena okenn problem avek papie la. Double pli tou ti ena lor papie la. Selman mo bien pa dakor. Dakor. Non, ofet, seki mo pe rod dir la, se pa ki papie mo pe rod demann ou, ki size, ki matier, ki matier. Me misie Vince, mo fek dir ou la. Ou pa tande, enn ti problem vie laz. Non, anfet, sa papie la, se papie. Matier la, se papie. Se papie, kote papie fer bann zorb, tousala. Dakor. Me sa papie la, li ti vinn Gwatemala, mo tann dir, mo'nn gagn tann, li sorti Gwatemala, sorti bien, bien lwin. Mo ena repros lor papie la, mwa, pa papie la ki mo pe reprose, mwa. Mo panse mo ena enn lide de kifer ou'nn gagn U. Bien bon. Mo pa krwar se enn problem di papie. Hein, ou trouve? Mo dir ou papie la enn bon kalite. Ou ale, al dir mo headmistress, ou mem, hein, misie Vince mem pe dir, nou ale, we, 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 SSR, SSR, nou ale. Kan dousman, nou ale. Mersi boukou, nou pou al get ou headmistress. Kan dos, kan dos, Mann Mari, kan dos, dakor, kan dos, Mann Mari. Toutswit la meteo de Lydia Nunn. E, John pa la zordi? Non, li pe kaka. E, ou pa kone ou patron. Mo bizin dir ou parski sa lor mo leker. Mo kouzinn rakont mwa, ti pa dir personn. Hein. Ofet, mo kouzinn travay dan enn spa. Dan sa spa la, enn misie li vini. We. We, li rantre, e kouma li rantre, non, li pe dir, "Bonzour, spa, pe rod servis." E li pa enn deswit, li nek dir non, li pe rod happy ending, selman dan beginning mem, kouma dir. Oh. Sa enn kout la. Tou ki zot kamarad dir, "Ayo, akoz li pe rod pli zoli tifi?" Hein. Bann la dir, "Be, enn servis bann la ofer mem sa, be, ok, li pe anvi relaxe misie la." Bann la kriye zoli tifi, etan zoli tifi vini. Li gete so madam. Ah. Etan so madam, sa enn kout la. Toulede pe mete ki to fer la, ki to fer la, ki to fer la, ki to fer la. Mo kouzinn kasiet dan kwin pe filme. Bizin garde sa. Prev sa, bizin garde. Oh, sa gat koumsa, pou garde. Aster la pe mete, pe mete, pe mete, pe mete. Kisannla ki to fer la, ki to fer la, ki to fer la. Patron rantre, ou ti pe ki pe arive, se kout la pe tann kriye. Ala li bat patron la, li bat patron la, li bat patron la. Li pe kapav koze tou telman, telman zafer la hard. Oh. Madam la tourn gagn bate. Oh. A sa enn kout la, nou pe poz nou lakestion. Li pe dir madam la ki li fer la, li sanse li kone ki madam la fer dan travay. Me li ki li ti pe fer la, li? Exact. Sa bann dimoun pa'nn demande sa. Non, pa li ki li pe fer la, li pe bate, li pe sipa ki. Li, ale, ale, mo bizin fer soz la. Wi, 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 ale, taler mo rakont ou ki'nn arive la. Enn long zistwar sa. Ale, ale, bann la, rolling la. Rolling. Ouais. Bonsoir et bienvenue pour la météo. Prévision pour les prochaines 24 heures. Alor, demin frontier pe ouver, tou dimoun pe rantre, yes I. Sa ve dir, pou bann dimoun ki pe get nou, I have to speak in English because a lot of English people is coming. So, there will be sunlight, but also rain, because it's Mauritius here. Mauritius here, sometimes there's rain, sometimes there's sunlight. Ok, kreol. Morisien isi, parfwa pou ena lapli, parfwa pou ena soley. And then what will happen, e la ki pou arive, sa ve dir, when you see on the map, kan ou trouve sur le map, there is some soleil here and there is some rain here. But it's normal. It's climate, Mauritian climate, but it's hot. It's hot here. And l'été is coming. L'été pe rantre. Eh? So everything is gonna be fine, okay? So I will sing a little song for you because today it is special because we are welcoming you. I will sing to you a song. I don't know who sings that song, but that person will recognize himself. Okay, enn, de, trwa. Oh, my dear friend. Ki li dir? Oh, my dear friend, I'm writing you, inviting you in my island in the sun. Oh, my dear friend, take an airplane, so you will taste my Mauritian sugar cane. Eh, Mauritius welcomes you, everybody welcomes you. Your visit will be very enthusiastic. Mauritius welcomes you, everybody welcomes you. You will have a very pleasant holiday. Me pa bliye, if you're vaccinated, you need to stay. Se pa ki zafer, touzour distancing, parski you don't know, kapav you will get virus, tousala. Hey, me touzour sanitize, tousa, hein? On se protège, ok? Allez, c'était tout pour moi. Je vous souhaite une bonne soirée sur Pop TV. Et pa bliye, enn sann res enn sann. Je sais pas. Mauritius welcomes you, everybody welcomes you. Your visit will be very enthusiastic. E wi, le frontier inn reouver. Et avant de nous quitter, il me reste à vous donner votre info inutile, une info qui peut-être va vous servir si vous avez une conversation avec enn dimoun amerdan. Aujourd'hui, notre info, c'est de l'info internationale. Ça se passe en France. Ivre, un homme porté disparu participe à une marche pour se retrouver lui-même. Voilà, c'est ici que l'on se quitte. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition du journal. D'ici là, vous le savez très bien. Restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime. Et surtout, soyez prudents. Parski ena boukou touris ki pou vini la, aster la, pa kone kantite Covid pou gagne, pa kone kantite touris ki pou kras dan zot figir. Atansion, met zot mask, restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye, gros bisous, gros bisous.